Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Автор прависем тата ӑс-хакӑл пурлӑхне упрасси пирки. Ҫӗнӗ Шупашкарта паян Раҫҫей экономикине ҫӗнетес тата инновациллӗ аталантарас енӗпе ӗҫлекен канаш ларӑвӗ иртрӗ. Унӑн ӗҫне Дмитрий Медведев премьер-министр хутшӑнчӗ. Ача сачӗ юхӑннӑран ӑна юсама укҫа-тенкӗ ҫителӗклӗ пулман. Михаил Игнатьевӑн йышӑну пӳлӗмне ҫитсен ыйтӑва татса панӑ. Ҫул-йӗр тимлӗх ыйтать. Паян тӗп хулари Эгер бульварӗнче пысӑк авари пулнӑ. Автобуспа пысӑк тиевлӗ машина ҫапӑннӑ. Республикӑра паян Раҫҫейӗн экономикине ҫӗнетес тата инновациллӗ аталантарас енӗпе ӗҫлекен Раҫҫей Президенчӗ ҫумӗнчи канаш ларӑвӗ иртрӗ. Унӑн ӗҫне Дмитрий Медведев премьер-министр хутшӑнчӗ. Республикӑна ҫавӑн пекех министрсемпе вӗсем ҫумӗсем, регион пуҫлӑхӗсем, инновациллӗ ӗҫлекен предприяти ертӳҫисем килсе ҫитнӗ. Хӑнасем чи малтанах Хӗвел пӗрлешӳ ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗҫ. Аса илтеретӗп, вӑл ҫутҫанталӑк вӑйӗпе ӗҫлекен электропанельсем кӑларать. Паянхи кунччен тӗслӗх модульсем тунӑ. Паян вара вӑл промышленноҫ шайӗнче ӗҫлесе кайрӗ. Раҫҫей Президенчӗ ҫумӗнчи канаш ларӑвӗ кунтах иртрӗ. Унта ӑс-хакӑл пурлӑхӗ енӗпе патшалӑх политикине пурнӑҫа кӗртесси пирки калаҫрӗҫ. Кун пирки пирӗн ҫитес кӑларӑмсенче тӗплӗнрех. Лару хыҫҫӑн Раҫҫей Правительствин председателӗ Дмитрий Медведев Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗпе куҫа-куҫӑн тӗл пулса республикӑри лару-тӑрӑва сӳтсе яврӗҫ. Дмитрий Медведев Хӗвел пӗрлешӳ ӗҫ-хӗлӗпе кӑмӑллӑ пулнине палӑртрӗ. Чи пӗлтерӗшли ку малалла аталанакан предприяти. Михаил Игнатьев ҫӗршыв ертӳҫисене спутник хулана монохуласене ҫӗнетмелли программӑпа аталанма май туса панӑшӑн тав турӗ. Ӑна пула ҫӗнӗ производствӑсем хута янӑ. Ӗҫсӗрлӗх 9% ҫурӑран ҫур процент ҫеҫ юлнӑ. Республика та иртнӗ ҫула япӑх мар вӗҫленӗ. Промышленность производствин индексӗ 104% пулнӑ. Ял хуҫалӑх таварне туса илесси 2% ӳснӗ. Пӗр ҫын пуҫне 0,70 тӑваткал метр ҫурт-йӗр тунӑ. Ҫак кӑтартӑва ҫывӑх вӑхӑтра пӗр тӑваткала ҫитермелле. Михаил Игнатьев ҫавӑн пекех ҫӗршыв хаклӑ мар хваттерсем тумалли программӑна кӗрсе ӑна ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланине пӗлтерчӗ. Дмитрий Медведев ипотека енӗпе лару-тӑру мӗнлерех пулнине пӗрмай сӑнаса тӑма хушрӗ. Халӗ кредитсем палӑрмаллах ӳснӗ. Патшалӑх ятарлӑ программӑсем йышӑнса укҫа-тенкӗ уйӑрӗ. Регионсен ҫак майсемпе усӑ курмалла. Дмитрий Медведев ҫавӑн пекех ача сачӗсем тӑвассипе тата ӗҫ рынокӗнчи лару-тӑрупа кӑсӑкланчӗ. Ку ыйтусене вӗсем журналистсемсӗр сӳтсе яврӗҫ. Юлашки вӑхӑтра лавккари хаксем ӳсни пурне те пӑшӑрхантарать. Мӗн тумалла? Суту-илӳ тытӑмне витӗм кӳме пулать-и? Кун пирки хула администрацийӗнче калаҫрӗҫ. Кӑрлач уйӑхӗнчен лавккасенче таварсемпе апат-ҫимӗҫ хакӗсем палӑрмаллах ӳсеҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра уйрӑмах улма тата пахча ҫимӗҫ, ҫӑкӑр, чей хакланнӑ. Пӗтӗмӗшле ку кӑтарту уйӑх хушшинче 7 процента ҫитнӗ. Кун пек хӑвӑртлӑхпа хаксем паянхи кунччен нихӑҫан та хӑпарман. Халӗ суту-илӳре ӗҫлекенсен пӗр тавар ҫине 20 процентран ытла хака хӑпартма юрамасть. Паянхи кун япаласем хакланни, паллах, пуриншӗн те питӗ пӑшӑрхануллӑ япала. Пирӗншӗн те, влаҫсемшӗн те, ҫынсемшӗн те. Ҫавӑнпа та паянхи кун магазин хуҫисем хӑйсен япалисене илнӗ чухне вӗсен пӗрле хӑйсен поставщикӗсемпеле калаҫмалла, требовать тумалла, сахалтарах йӳнӗрех хакпа паччӑр тесе хӑйсен те наценка уровне сахалтарах тумалла. Хаксене тӑтӑшах тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ, анчах вӗсем пачах ӳссе пыма чарӑнмӗҫ. Социаллӑ пӗлтерӗшлӗ апат-ҫимӗҫе йӳнетес тӗлӗшпе акцисем ирттерме тӑрӑшмалла. Республикӑра ӳстернӗ пахча ҫимӗҫе юр-вара тӳрӗ майпа предприятисене илсе килмелли майсене аталантармалла, терӗҫ канашлура. Ҫӑмӑл атлетикӑпа Европа чемпионачӗ ҫывхарса пынӑ май суту-илӳ тата апатланмалли вырӑнсенче ют ҫӗршывсенчен килнӗ хӑнасене кӗтсе илме пур май та туса памалли пирки те калаҫрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Сергей Рябчиков. Раҫҫей халӑх артистки Валерия ӗнер Шупашкар хулине концертпа килчӗ. Кӑшт маларах вара вӑл сцена ҫине тухас умӗн саккӑрмӗш ача садӗнче шӑпӑрлансем патӗнче хӑнара пулчӗ. Валерий юрӑҫпа унӑн продюсерне Иосиф Пригожина пӗчӗкскерсем хаваспах йышӑнчӗҫ. Ачасем хӑнасем валли экскурси те йӗркеленӗ. Кунта курса тӗлӗнмелли чылай. Тӑвар шахти, сауна, бассейн. Ачасене аталанма веҫех пур. Шӑпӑрлансен паллӑ ҫӑлтӑрсемпе юрласа пӑхма та май пулчӗ. Акӑ пӗчӗк Витьӑн пысӑк уяв иккен. Вӑл 5 ҫул тултарнӑ. Арҫын ачана хӑнасем саламламасӑр юлмарӗҫ. Ҫӑлтӑрсем ҫумӗнче пӗчӗкскерсем хӑйсене чӑн-чӑн артистсем пекех тытрӗҫ. Витя, с днем рождения тебя. Давай ручку пожмем, не бойся, Витя. Сколько тебе исполнилось? 5 лет, скажи. Смотри, поздравляю! Такой вышины, вот такой нижины, вот такой ширины, вот такой ужины. Каравай, каравай, кого любишь, выбирай. Валерийӑпа Иосиф Пригожин ача пахчине ҫӳрекенсене тата воспитательсене ӑшӑ сӑмахсемпе ырӑ сунса асӑнмалӑх автограф та пачӗҫ. Хӑнасем патшалӑх пулӑшнипе кунашкал садик ҫӗкленине пӗлсен тӗлӗнчӗҫ. Эрнере икӗ хутчен ачасем сывлӑха тӗрлӗ енлӗ сиплеҫҫӗ. Джакузинче шыва кӗреҫҫӗ, гидромассаж тӑвакан ваннӑра выртаҫҫӗ. Ҫакӑн йышши ҫӗнӗ садик Чӑваш Енре «Единая Россия» парти пуҫарнӑ проектпа хута кайнӑ. Ача сачӗсем ачасене тата республикӑри шкул умӗнхи вӗрентӳ учрежденисене модернизацилес программипе. Чӑваш Енре республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев кашни уйӑхра пӗрре сывлӑхпа спорт кунне паллӑ тума хушу кӑларнӑ. Унпа килӗшӳллӗн физкультурӑпа спорт организацийӗсен ҫав кун тӳлевсӗр ӗҫлемелле. Бассейн, тренажер залне тата ытти спорт керменне республикӑра пурӑнакансем нарӑс уйӑхӗн 21-мӗшӗнче шӑматкун кайса курма пултарӗҫ. Паянхи куна Чӑваш Енре 4000 ҫурӑ спорт учрежденийӗ ӗҫлет. Ҫав шутра 11 стадион, 700 ытла спортзал, 66 бассейн, 33 йӗлтӗр бази, 200 яхӑн тӗл перекен тирӗ, 95 хоккей площадки тата 3000 ҫурӑ тренажерпа фитнес залӗ. Вӗсем пурне те сывлӑхпа спорт кунӗнче йышӑнӗҫ. Ҫула тухакан автомобилистсен яланах сыхӑ пулмалла. Аварие лекесрен никам та сыхланман. Паян та акӑ хӑвӑртлӑха ӳстернине пула Шупашкарта 262-мӗш маршруткӑпа КАМАЗ ҫапӑннӑ. Паян нарӑсӑн 17-мӗшӗнче сакӑр сехет те 12 минутра Эгель вӑрманӗнче улттӑмӗш ҫурт патӗнче авари пулса иртнӗ. Форд автобус водителӗ пысӑк хӑвӑртлӑхпа юр тиекен КАМАЗпа ҫапӑннӑ. Ҫул ҫинчи йӗркене пӑснӑ транспорт хатӗрӗсене пула 12 ҫын инкеке лекнӗ. Вӗсенчен иккӗшӗ хӗрарӑм, халӗ васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗ паракан больницӑра. Маршруткӑри тӑхӑр ҫынна, ҫав шутра водительне те, тухтӑрсем тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн килелле янӑ. Ҫулталӑк пуҫланӑранпа микроавтобус водительне административлӑ явап тыттарнӑ пулнӑ. Кӑҫал общество транспорчӗн водительсен айӑпне пула пилӗк авари сиксе тухнӑ. Унта 16 ҫын шар курнӑ. Кӗнеке палати тӑхтав хыҫҫӑн Чӑваш Республикин пичет кун-ҫулӗ ярӑма малалла тӑсать. Ҫак ӗҫӗн пӗтӗм пӗлтерӗшлӗхне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ туйса илчӗ. Кӗнеке палати Чӑваш Республикин пӗтӗм пичет пуянлӑхӗпе палӑрса тӑрать. Вӑл хӑйӗн ӗҫ-хӗлне 1931 ҫулта пуҫарса янӑ. Кунта чи пӗрремӗш хаҫатсемпе журналсене те курма пулать. Паянхи куна пӗтӗм документсен фончӗн шучӗ 80 пине яхӑн ҫитнӗ. 1966 ҫулта укҫа-тенкӗ пулман пирки ӗҫне туса пыма чарӑннӑ. Пӗлтӗр кӑна ӗҫе малалла тӑснӑ. Пӗтӗм типографисем, вӗсем патӗнче мӗнле изданисем тухнӑ, ҫавсене пурне те вунӑ экземпляр таран кӗнеке палатине ҫитерсе памалла пулнӑ. Ку постановление пӑхӑнса ӗҫленӗ учрежденисем. Ҫавӑнпа пӗрремӗш кунтанах кӗнеке палати пичетленсе тухнӑ кӗнекесемпе, хаҫат-журналсемпе пуянланса пыма пуҫланӑ. Кунта кӗнекесем, журналсем анчах кӗмен тата нотӑллӑ изданисем, изоизданисем, альбомсем, афишӑсем, листовкӑсем ҫавсене веҫех кӗнеке палатине килсе памалла пулнӑ. Кунти фондсенче Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче тухса тӑнӑ хаҫат-журналсем те упранаҫҫӗ. Районти пур хаҫатсен каталогне пухнӑ. Пырса курас текеннисем пурте килсе кӑсӑклӑ архивсене тӗпчеме пултараҫҫӗ. 2014 ҫултан пичет кун-ҫулӗ пичетленсе тата электронлӑ калӑпӑшпа тухать. Юлашки тӗслӗхне Наци библиотекин сайчӗ ҫинче вырнаҫтарнӑ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Татьяна Леонтьева, Александр Петров. Нарӑс уйӑхӗн 17-мӗшӗнче Раҫҫейре кадетсен кунне уявлаҫҫӗ. 18-мӗш ӗмӗрте Анна Иоанновна императрица кадетсен пӗрремӗш корпусне йӗркеленӗ. Совет Союзӗн Геройӗ Александр Кочетов ячӗллӗ кадет шкулӗнче вӗренекенсем Тӑван ҫӗршыва парӑннине ӗнентерсе хӑйсем кадет ятне тивӗҫ пулнине шантарса тупа турӗҫ. Ҫак самант савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура иртрӗ. Кадетсемшӗн ҫеҫ мар, офицерсемшӗн, ашшӗ-амӑшӗшӗн те хумхануллӑ пулчӗ вӑл. Пиллӗкмӗш классем кунта чи кӗҫӗннисем. Ҫак самантран вӗсем кадетсем пулса тӑчӗҫ. Хӑйсем ҫак ята тивӗҫ пулнине шантарса тупа турӗҫ. Следовать старому кадетскому девизу «Кадет кадету друг и брат». Клянемся, клянемся, клянемся! Раҫҫейри кадетсен юхӑмӗ яланах чыспа, паттӑрлӑхпа, хӑюлӑхпа, ырӑ кӑмӑллӑхпа палӑрса тӑнӑ. Вӗсен историне Шупашкар хулинчи кадет шкулӗ те малалла тӑсать. Пӗлӳ ҫуртӗнче вӗренӳ программи кӑткӑс. Вӗрентекенсен ачасен ӑс-хакӑлне ҫирӗплетмелле. Вӗсене тӑван ҫӗршыва, ӗҫе, аслӑ ӑрури ҫынсене хисеплеме вӗрентмелле. Физкультурӑпа спорт, ҫарпа патриотизм урокӗсем те тӗп вырӑнта. Хальхи вӑхӑтра Чӑваш Енре 52 кадет класӗ, икӗ шкул ӗҫлет. Юхӑм шӑпах ҫак шкултан пуҫланнӑ та. Халӗ пиртен ытти регионсем те тӗслӗх илеҫҫӗ. Раҫҫей шайӗнчи слетсемпе фестивальсенче те чӑваш каччисем пӗрре мар малтисен ретӗнче пулнӑ. Хӑвана та ҫамрӑкла аваҫҫӗ теҫҫӗ халӑхра. Кадетсен шкулӗнче ҫамрӑклах дисциплинӑна, йӗркене хӑнӑхса ӳсекен ачасем пурнӑҫра тӗл пулакан нимӗнле йывӑрлӑхран та хуҫӑлса ӳкес ҫук. Иван Ильин хӑйӗн пурнӑҫне тӑван ен, ҫуралнӑ ял кун-ҫулне тӗпчессине халалланӑ. Юбилей кунӗнче те вӑл ӗҫ пиркиех калаҫрӗ. Ҫитес вӑхӑтра ҫӗнӗ кӗнеке кӑларассине пӗлтерчӗ. Кун пирки Анастасия Алангина сюжетӗнче. Патӑрьел районӗнче ҫуралса ӳснӗ Иван Николаевич 50 ҫула яхӑн Сӑкӑтри шкулта вӗрентекен пулса тӑрӑшса ӗҫленӗ. Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗн, Писательсен союзӗн членӗн вӗренекенӗсем хушшинче республикӑри паллӑ ученӑйсемпе ҫыравҫӑсем те чылай. Ҫыравҫӑ тата тавра пӗлӳҫӗ чӑваш шкулӗсен историсене ҫутта кӑларас ӗҫсене халалласа 12 кӗнеке кӑларнӑ. Ачасене ӳстерме, хавхалантарса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларса тӑван халӑх валли ырӑ ӗҫ тума вӗсене хӑнӑхтарни вӑл чи кирлӗ ӗҫсенчен пӗри. Унӑн чи лайӑх тӗпчевӗсенчен пӗри тепри вӑл ӑна вырӑсла ҫырнӑ от клинописи до университета Канаш таврашӗнчен пуҫласа кӑнтӑр енне каякан ялсен пӗтӗм историне тата ҫав ялсенчи мӗнле чаплӑ ҫынсем тухнӑ ҫав ялсенчен тата ҫав ялсенчи шкулсене мӗнле уҫнине, камсем ӗҫленине ҫавсене пӗтӗмпе тӗпчесе ҫырнӑ питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ ӗҫ вӑл. Иван Николаевич хайлавсенче мӗнле йывӑр самантра та йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе ура ҫине тӑма пултарнине кӑтартать. Уйрӑмах тӑван тӑрӑха халалланӑ ӗҫсем чылай ҫырнӑ вӑл. Калӑпӑшӗпе пысӑк ӗҫӗсенчен пӗри Сӑкӑт ял тӑрӑхӗнчи 20-мӗш ӗмӗр тӑршшӗпе халӑхӑн кун-ҫулне сӑнласа кӑтартнӑ кӗнеке. Ак ҫак ӗҫсене хавхалантарса пыраканни хамӑн ӗҫсӗр ларас марлӑхӗ, мӗн те пулсан ял валли туса хӑварасси, район валли туса хӑварасси. Ну, хавхалантарса пыракан ҫынни, конечно, Юхма Мишша шӑллӑм. Вӑл ертсе майласа кӑтартса пымасан мана паллах юрӑлнӑ пулӗччӗ. Ну, кунсӑр пуҫне хамӑр ҫемье. Ҫулӗсемпе ҫамрӑк пулмасан та Иван Николаевич ӗҫсӗр ларма пӗлмест. Кӑҫалхи ҫул тӑванӗсемпе шӑллӗ пулӑшнипе ҫуралнӑ ялӗнчен Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине тухса кайнӑ, вилнӗ тата таврӑннӑ салтакӗсем, юлташӗсем ҫинчен кӗнеке кӑларасшӑн. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Александр Петров. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлар.